お集まりいただきましてありがとうございます。私はですね、九州を中心に活動しておりますビレージブリリエというビリーダンススタジオのインストラクターをしておりますあさみです。私たちはですねスタジオでは20代から70代の生徒さんが所属してまして、未経験者の方も経験者の方も楽しめるクラスとなっております。で私はですね初心者クラスを担当しているんですけども、昨年の11月に天神クラスをオープンしておりますので、ぜひそちらの方にも体験にいらしてください。で体験の際によく言われるのがお腹を出さないといけないんじゃないかと心配される方もいるんですけども、動きやすい服装とお水だけ持ってきていただけたら大丈夫ですので、安心して参加してください。さてベリーダンスなんですけども、もともとの歴史はすごく古くて、中東や北アフリカを地域としたAnd in the glass is right. Come on down, stop by. I will carve and fly to another Arabian night. As you wind through the streets and the fabled bazaars with the cardamom cluttered stars, you can smell every spice while you haggle the price of the silks and the satin shawls. Oh, the music that plays as you move through a maze in the haze of your pure delight. You are caught in a dance, you are lost in the trance of another Arabian night. Arabian nights, like Arabian days, more often than not, are hotter than hot in lots of good ways. Arabian nights.
too good to bring through the power your wish and command. Let the darkness unfold, or find fortunes untold. Well, your destiny lies in your hands. A radiant night, radiant days. They seem to excite, take off and take flight, to shock and amaze. A radiant night, neath the radiant moon. A fool off his guard, could fall and fall hard, out there on the dune.